ni wedi bod yn creu tameidia o sgyrsiau o gylch prosiect neu comisiwn hynod o ddifur gan Steddfod Amgen, sef Cadwyn Greadigol Gyfrinachol yn fyw. Da ni wedi cael pimp yn barod. Y tamad diwetha glywson ni oedd tamaid Lleicu Roberts yn ymateb, mi gaethon ni stori fer yn ymateb I waith synhwyrus iawn yr artist Gwenny Llwyd. Felly mae Lleicu wedi cael gwybod taw yr artist sydd yn ymateb i'w stori fer hi ydy Buddy Cymfris. Helo, sut wyt ti? Sut wyt ti? Croeso ato ni, Buddug. Mae geiriau, wrth gwrs, ti'n gweithio lot hefo geiriau, ti'n ymateb lot I geiriau, ti'n defnyddio lot. Ie, maen nhw'n ysbrydoli fi a dwi'n meddwl bod y Cymraeg yn rhan mawr o ngwaith I hefyd, I fath o dal gafel ar Gymraeg a bethau, I hyrwyddo y Gymraeg hefyd. Felly, dwi'n bod ti wedi defnyddio barddoniaeth yn y gorffennol, ti'n defnyddio lot o idioma, ti'n defnyddio brawddegau, pethau o'r anthem. Felly, sut deimlad oedd o I ymateb yn uniongyrchol felly I un tamad o waith? Chos dwi'n gwybod er enghraifft bod chdi wedi chdi ddyluniodd ten y grig ar gyfer y llun trawiadol yna yn Steddfod blwyddyn diwetha yn Llanrwst. Oeddech chdi'n gyfarwydd â gwaith Kate Roberts? Oeddech ti'n gyfarwydd â gwaith Lleicu Roberts? Wel, na, o'n i'n gwybod na hi oedd wedi sgwennu fo chwaith. So, ie, yeah, so ni'n... na, ni, dwi ddim yn gyfarwydd â gwaith Lleicu. Ond yn ôl I ten y grig, fatha, mae Ten y Grig oedd un o ffurfynna fi, ac o'n I gweld y link i'n ngwaithu mae'n gynnu'r ochr yna, fatha hen ffasiwn, nostalgia, lot yn y chwarae yn ngwaithu. A wedyn efo'r hwn, o'n i'n gwybod be oedd y geiriau tan y wythnos o'n i'n gael y geiriau. Ac oedd o jyst yn her, o'n i'n meddwl, o, mae hwnna'n syniad gret. A ie, a jyst her i gweld geiriau newydd a gael ysbrydoliaeth o rhywle. Achos dwi'n gwybod, dwi'n bod yn torri lot o ddarn o pwy dwi'n darllen. Dwi'n torri'r geiriau fyny. Dyna ffordd dwi'n darllen. Dwi'n bod yn torri fe fyny a gweld y geiriau sy'n neu geiriau wedi cael ei roi efo'i gilydd yn ddiddorol a pethau. So, ie. Wan, gadwch I ni weld sut wyt ti wedi ymateb I ddechrau. Gan ni ymateb Lleicu I dy ymateb di. Felly, elli di fynd â ni drwy... Mae na dri... tamad Buddug, falle. Ie, nes I fatha... ddarllen y darn cynta, nes I jyst gael y teim fatha, be nes I gael oedd fatha, bod hi cymeriad yn berson unig, a bod y teimlad trydanol o'r cyffurddiad, hwnna I fi oedd yn sefyll allan. So, nes I jyst, yr un gyntaf nes I wneud oedd yr un efo fatha dau llaw, ac o'n I jyst eisiau, ie, fatha hon yn y llun yma o'n, fatha y gwefr o'r trydan wrth gyffwrdd, a I fi, o'n I jyst yn teimlo person y cymeriaid ddim di gael cyffurfiad ers yn hir. Ac o'n I'n teimlo fatha, oedd o'n be o'n I hefyd yn deimlo, achos bod ni wedi cael y cyfnod clo yma hefyd, o'n i'n meddwl amdan rhywun sydd yn byw ebyn ei hun a ddim yn cael cyfnod, a bod yna rhywun y postman yn gwneud chwffo fi. A bod hynna di tanio fatha
trydan drwyddi. Hynna i fi, o'n i jyst eisiau dal y gwefr yna yn y lluniau. Mae hwnna yn, wel, mae'r tri darn yn drawiadol iawn ac hefyd yn adlewyrchiadol iawn hefyd o dy waith di. Ond nid yn y pa gyfrwng wyt ti wedi i ddefnyddio am hynny? Ar ben union ydyn ni'n edrych? O'n i eisiau gwneud beth gwahanol beth mynd i'r dan yma. Y cefndir ydy defnydd a dwi wedi peintio'r defnydd i greu canfas. A wedyn dwi wedi ysgrifennu efo sialc, sef y geiriau o'r darn gen lleicili. A wedyn dwi wedyn, achos dwi'n gweithio lot mewn metal, so o'n eisiau jyst wneud yn lle bod fi'n defnyddio, o'n eisiau'r geiriau fod mewn un, a wedyn bod y dwylo mewn y metal dwi'n defnyddio, a dyn enaml dwi'n defnyddio lot yn ymwaith, sef gwydr wedi cael ei feddalu ar metal. So, hynna dwi wedi defnyddio i wneud yr heir dwylo, a wedyn yn y llun sydd ar sgrin wan, pres dwi wedi defnyddio i wneud amlinell yna. Sut deimlad ydi o i weld dy eiriau di wedi cael ei rhoi mewn ffordd mor greadigol fyna gan Buddug, a stamp Buddug arno fo dwi'n falch o ddeud yn amlwg. Hyfryd. Mae'n fendiged, dwi wrth y modd efo'r ffordd mae'r geiriau fel mae Buddug wedi sôn, felly yn rhan mor ganolog o'i chyfyddid hi. Drawiadol oedd y bysedd yna, yr cynhesrwydd yr air, lliw air yn y bysedd na'r metal, y cynnes na efo'r diagwyn. Na, o'n i'n meddwl bod e'n drawiadol iawn, mae'r rhaid i fi ddweud. Pawb i weld wedi mwynhau yr her, mae'r gair rhwystredig wedi dod, wedi popian i ben i fyny hefyd. Oedd o'n brofiad rhwystredig? No, swn i dweud, fatha bod i ddechrau ni fatha tri a meddwl sut, hwnna i ddechrau, sut swn i'n gallu cyfleu y geiriau i fewn i llun. Mae hwnna i mewn unrhyw her creadigol, fatha, o'n isio wneud y gorau. So dwi'n meddwl hynna oedd y her, ond dwi'n meddwl, o'n i hoffi bod o am 7 diwrnod, bod o jyst sydyn a bod nes i fynd efo y syniad cyntaf nath oedd i'n meddwl i a jyst fatha mynd. So ni wedi meddwl gormod, dwi'n meddwl allan os oedd mynd i rhyw arall a fatha so ni'n fatha gofyn gormod o gwestiwn hefyd. So ni'n licio bod o'n reit fatha 7 diwrnod, jyst neud o a gweld beth dwi'n dod i fyny efo. Fatha llai o pressure, o'n i'n meddwl, o'n i'n teimlo. Dwi jyst yn edrych ymlaen i weld be mae pawb arall yn neud, dwi'n gwir. Dwi jyst yn reit excited, dwi'n really, Hael oedd y gair oedd yn rhaid i efalwys ymateb iddo fo. Wedyn, mi eithon ni o'r gair hael i'r gair rhannu. Wedyn eithon ni o rhannu i ffantasi, felly da ni'n dechrau, mae'r croen yn dod i mewn, mae gynna ni bod ni'n cymryd cama breision, da ni'n chwaith yn cymryd cama mor fras a hynny, dwi'n meddwl, achos mae'r is destun yn debyg iawn rhwng eich gwaith chi felly. A dwi'n meddwl, dyna be fydd yn ddiddorol yn y sesiwn fach nesaf ydy mi gael air hefo y Cadwyn gyfa, y 6 ohonoch chi, byddwch chi yn gallu trafod hefo'ch gilydd am y profiad. Felly chdi oedd yn cael y Cadwyn, chdi oedd y chweched, fel y gweled i Buddug,
Mae gen ti Margetydur oedd yn sgwennu cerdd, Eva Lois, yr artist, Gwenillwyd a'i gwaith fideo, Edie Crawford yn ymateb yn gerddorol a Lleici Roberts wedi sgwennu, fel wyt ti'n gwybod, wedi sgwennu stori fer. Felly dyna y Cadwyn gyfan. Felly yn ymwybodol o waith rhai o'r artistiaid yma, Buddug? Dwi nabod gwaith efallai gwaith dylunio, ia? Efallai reit lliwgar. So, dwi'n meddwl iawn efo, weithiau dwi'n gallu, os dwi'n gweld, weithiau dwi'n meddwl, os dwi'n gweld y gwaith, neu gofio pwy dyn nhw, dwi'n meddwl iawn efo enw as. Be sy'n braf ydy bod chi wedyn yn gallu bod wedi creu'r cysylltiad yma a falle yn dod i adnabod gwaith eich gilydd drwy fod yn yr un Cadwyn mewn ffordd. Ie, na, a fatha i ddod i fatha, os dwi ddim wedi clywed am gwaith, pobl fatha i fi ddod yn anwybodol am waith sy'n ni wrth y môr, ie, fatha disgyfr o'r un, really. Gret. Wel, diolch o galon. Dwi'n falch bod y Cadwyn wedi i chlymu. Yn un, a bod na bod y cyhain yn gyfa, felly mae wedi bod yn brofiad bendigedig gweld hon yn tyfu ac yn datblygu. Felly fel ddeudais i, mi gan ni rwan sgwrs hefo y chwech artist. Diolch o galon i chi genod, mae wedi bod yn brofiad hyfryd cael siarad efo bob un ohonoch chi.